Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other good morning. Morning Apo. Agyaman tayo kay Apo Dios, iti napalabas alawas, ket intayong ikarkararagan ti lawas iti masakbayan tayo. Anya ti serbi ti asin. Anya ti usar ti asin. Anib ti manggagamot. Di ba isot ko na bulsa kayo ti asin. Ano mangipang kayo ti asin, di sangwanan ti balay. Tapno nga sumrot ti manggagamot. Di ba? Kasi Pero, ti asin, yun una na is preservatives. Aglalo iti awang pa'y ti rep. Uri, dagiti tao nga matay ko asinanda. Yan. Tapos mula dito yung paypay at pintangan lang ako na dagat kandat asin tapno ma-preserve. And ti asin, ado ti serbina. Ado ti serbina ti asin, handaan nga mangtedraman, iti taraon. Handaan nga tapno, naimas di sila. Kitaan nyo kat, damo bugong apo ko na siguro. Pero if we look at how dagiti tao nga garamit ti bugong, ikanda ti asin. Asinan damot laeng. Di aramidon da nga bugoong. Di patis nga, nagdapuan ti patis ko di arabaw ti bugoong. Diba? Iso nga asin, adot serbina. Another nga, tinabasak ka, kanoy na, mahilig at agbuya ka di luto-luto. Di Master Chef Canada and Master Chef America. I learned nga, di gayam asin, no ipan mo iti chocolate, mas nga mangibabaw dito kinasamit na. Mas maramanam dito kasi lang it enhances the flavor of the chocolate. Kasi lang nasamitan nga mas pasamitan na pa'y mas maramanam dito kina-chocolate na no ikam ti asin. Meaning, hanlaan nga mang tedraman, but it enhances the flavor. Dito flavorings nga maipan. Kung nadangarot pa iti asin kat kas lang itkat the richness kung nanapay no iti kumanaalsam ikkat ti asin hanunay nga umalsam amoy pa din nga iti there are two kinds of vitamins kung nada the ascorbic acid and ascorbate. The ascorbic is puro vitamin C. The ascorbate is vitamin C mutlaang ngem adu ti asin na apay tapno haanunay nga riknaan ti bagi DJ kinaalso maglalo dagiti padak nga at the GERD kada hyperacidity na. So ti asin mangted na nam iti taraon but it also enhances the flavor iti taraon. And then pabilgan na another term ti mang-enhance kasi lang pa imasen na lalo iti taraon. Iti serbi na kitaan nyo kat nagprito kayo tilapia. Unuan naman ng ikan. Ikumparayo dito na prito nga awan ti asin na, kung dito prito nga adda ti asin na, nagdakkel ti nagdumaan da. Diba? Di nga pero unana, kadi awang pa ti magic sarap at asin latta. Diba? Dito mangtid latta tinanam kan imas ti taraon. Iti dito yung aldaw ni Apo Jesus ibagbagana, da kayo ti pan nakaasin ti lubong, da kayo ti pan nakasilaw. Anangad namin ti asin, because kino natin, di nga ti asin, ado ti serbina ti lubong. Kat, nung itkitaan tayo, nung amirisin tayo, asin, silaw, these two these two main topic na ibagbagan ni Apo Jesus kada tayo, the salt and the light, nung itkitaan tayo, pasig nga panagserbi na ito pasig nga panagserbi na ito, asin kan silaw, apay, ti asin, ipan mo iti may isang taraon, karne, kung tayo, ano ikan, natin. Masapol nga, matunaw, tapno maitid na dijeraman na. Ti asin, masapol nga matunaw, tapno maiserve na je purpose na. Ti nakairantaan na. Kada tayo agad, no kaya tayo ti agserbi, we also need nga, iti maksayan tayo mo, basi takas dyan, iti ko na tayo.
Haan man nga maksayan ti bagito yung maputulan at tiramay amo no. Iti bannog tayo. Kuna tayo nga ron. Kasi tingko na da kayo ti pan nakaasin. O iti may isang aunag iti pamilya. Sino ti mangmangtod pa ilang ti asin. Siyempre dagiti naganda. Isuda iti mangtod nanam ka dagiti ubing. Dagiti kahit nang ibagbaga. Ti pa nagserbi tayo. Iti kagimungan tayo. Alam na datao nga mayaw awan nga amu tayo. Datayo ti agbalin nga asin na. Datayo ti agbalin nga silaw na nga manglawag ti dalan na. Haan nga datayo ti mangrason tapno ti kasta mapatamnayan. Hanbon nga datayo ti rason tapno ti kasta agsipngod ti dalan na. Dili ti bagbaga na pasig na pa nagserbi. Dili ti bagbaga ni Apo Jesus kada tayo may panggap ti asin. Kada ti asin masapul nga matunaw nga umuna tapno maiserbi na ti purpose na. Kada ti silaw ang tangtangadong laeng ang mapuko ti serbi na. Ano mabaybay ang ti silaw nga ranyagan na tadalan mo, then the silaw will serve its purpose. Ti silaw nairanta nga manglawag. Haan nga isutikit kitaan ngem ket di daytay silsilawan na. Diba? So again, panagserbi. Same with the asin. Ulitan tayo. Ti asin, masapul nga matunaw, tapno may serve na ti purpose na. Ti silaw, nairanta nga mang silaw, iti may nga banag uno dagiti luglugar. And it's not meant nga kitkitaan. Siyempre, no kitkitaan ka silaw, agad mapurar ka. Anumnuhan mo kitkitan, tas kinitam di silsilawan na, then, di dyan nga makita tayo, iti serbi ti asin. Kada tayo nga rudmat, nga rudmat ti karit, kada tayo hanlang nga din pa nagserbi. Tanong kitaan tayo pa nga iyon o nagkakabsat. No agbalin tayo nga silaw ti lubong. No agbalin tayo nga asin. Kasi hindi nabunyagan tayo, naawat tayo ni Kristo nga silaw ti lubong, di ba? Kitaan nyo. Itao nga agbunyag, ada ti silaw. Itao nga agkonperma, ada ti silaw, kandela. No agkasar, uri agurdin ti padi, agkasar, ada ti silaw, ada kandela. Diba? Pagriririyan da pa yung no kasar, ay pagkita ninyo nga po, sinjang. No natulid laang na, natulid na nadinggal na mang sindi, ay malas, kung na dahil ka kandelan. Napingal din at luma, di mo natulid, nagsinadamot. Alaman. Di ba? Silaw, lata. Dete no, mapanmalanaan ti masaksakit, adalang ta kandela. No, pumusay ti taon, adalang ta kandela nga awad na diabay tinungon, kasi inawat tayo ni Kristo, akasilaw iti lubong. Ngarod na awat tayo mo, di silaw ni Kristo. Ano ngarod ti aramidan tayo? Kupikupan tayo lang di silaw. Nakastikin na tinaybasa nga, silgdam, sa mo kaluban ti salop. Naawat mo din di silawan, nga mamupay lang nga hamo nga in-share, haan. It will not serve its purpose. Ngam naawat tayo ni Kristo, nga silaw ti lubong, masapol nga rod nga iburay tayo, dayjay nga silaw. Haan laang nga bukbukudan. Idi Webes, nang bless tayo, ti kandela, kuna tayo, tangamin may presentar ti Apo ije templo. Nablesan ti kandela, tangamin ni Kristo na pan ije templo. Isod kapuna nang tugot tayo mo't kadagiti kandela. And then kuna tayo masapol nga iburay tayo mo't day tanga silaw. Ti silaw ni Kristo masapol nga maitud iti intero nga sa kalubungan. Dito masapol nga aramidan tayo, masapol nga banin tayo nga asin, amang nanam iti biag tipada tayo nga tao. Kasano? Ganito yung muna nga may basa ni the corporal works of mercy. Ibingayan nyo ti taraon dagiti mabisin, pasangbayan nyo dagiti napanglaw, kawasan nyo dagiti awan arwatan na. Di yung ipaidam titulong nyo, kadagiti kakabagyan nyo, kadagiti amin nga gagayom nyo. No aramidan nyo na ito'y anati ko na kaasyan na kayo ti Diyos, kat itod na ti parabor na amang ranyag kada kayo. Di nagpintas, di ba? No agbalin tayo nga pudno nga asin, ti pada tayo nga tao, no
Nupudno nga balin tayo nga silaw, tilubong, nagado mo dahil ti maawat tayo nga gunggunan eh. No isardang yo, iti panang idadanas yo. Ti panang ipakita yo, tigura yo. Kaya ti panagsauyo, ti dakes, kunana, mapagasat tayo. Di kayam, kasi gayam ti agbalin nga asin, kang silaw tilubong. Meaning, dito panag-agsubli tayo mo laan ti kunatay tatay, dito panag-serbi katal talaga ti kahit nga asawan. Agserbi tayo. Yung ba kaasyan tayo, dagiti nakakaasi. Haan nga datayo ti mangidadanas. Adabi ko na sa ikaton yung ti kinatangsit ko na sa ahanan, sa baligayam. Pero parte amin di jay. Kanayon tong addaak kada kayo, ti kaaddak kada kayo, muna na. Dagiti masapon nga aramidan to, dagiti gura, dakos nga panunot, dakos nga aramid, masapon nga maiwaksi, tapno daytoy silaw nga adda kada tayo, haan nga maigdep. Diba? Daytoy haan lang nga hantay nga agbalin nga man naging bubukod, tahaan nga kasjay iti panagbalin nga asin kan silaw. Tati panagbalin nga asin kan silaw ulitin tayo, pasig nga panagserbi. You are the salt and light of the world. Meaning we are the servant of this world. Datayo ti agserbi dito'y lubong. Haan lang nga datayo ti paspaserbiyan. Nang runamat no kaya tayo. Aya, haan tayo nga agbalin nga dagiti naimot nga kunada, madagtulong tayo, hantay nga agbalin nga napasindayaw, hantay nga agbalin nga natangsit, hantay nga agbalin nga na pride, dagiti bagbaga na tapno pudno nga datayo ti mangted nanam tinubong. Di ba? Tanto datayo kat na natangsit tayo, dangarod maararamid tayo, awan no natangsit tayo, no na-pride tayo, no dete manang ipapilit tayo, ti kayat tayo, no datayo kat dete hantay nga kitaan ti pagsayaatan ti pada tayo nga tao, makita tayo kat ti panagserbi tayo kataan. Because no kasjay ti kapanunutan tayo, kasjay ti dati kananakon tayo, we became self-centered. Dete bagbagi tayo lang ti ammo tayo. Hantay nga makita ti sabali nga tao, haan tayo nga maiserbi dede kunana nga da kayo ti agbalin nga asin ken silaw ilubong. Maawan di jay. Maawan di jay nakapsat. Ngumno da tayo pasig nga panagserbi tayo, ayat panagtitinnonos, panagtitinulong, then maaramid tayo nga agbalin asilaw daytoy nga lubong. Diba? Kasano tayo nga ranyagan ti sabali nga tao no pasig nga guramot ti adda kada tayo. Kasano tayo nga ranyagan ti panunot ti sabali nga tao no dagos mo ti kapanunutan tayo. Diba? Alam nga bagbagaan ti tao nga mayaw awang gat sabali mo ti may bagbaga. Di ka agar-aramid ti dagos kamsat kunang takitaan kanya kasano nga ron. Diba? Haan nga agbalin. Ngumno da tayo nasayaat ti nalimpyo ti panunot tayo, ammo tayo nga naserad dagiti banbanag, ay kung nasayaat apudno nga masilawan tayo ti sabali nga tao. Ngayon ulit, nagbalin tayo nga dakes, haan nga nasayaat ti kapanunutan tayo, then we do not serve our purpose. Kasi ti tao nga self-centered, iti shock. Haan nga kasjay. Kung nagisilaw, isuna lang tikit kitaan kunak na ron, haan na nga maiserbite na kay rantaan na di silaw. Ngum dete silaw para iti sabali. Dete asin haan nga kaya nga ikan nanam tibukod na nga bagbagite asin. Dete silaw haan na kaya nga silawan tibukod na. Ngum silawan na ti sabali, dete asin pa ikan na traman ti taraon. Panagserbi nga ron. Ulit-ulit at subli-subli lang ang ganyan kakabsat. Panagserbi. Pasig na panagserbi ti kahit kay bagbagan ni Apo Jesus. Awan asin mo, kunada pa yung daduma. Nakaya sa day awan asin mo, kunada. Awan day tayo. Hindi ubing kami at nagluko-luko ka muna dito, agbirngas ka ka. Apay awan asin, di balayo, kunada yan. Agad no, tayo, agbalin tayo nga bastos, kathaan tayo nga asin. No, tayo, agbalin tayo nga bastos, agbalin tayo nga dito na ingrato, agbalin tayo nga dito na pangatong at tao, dupong latasilaw na wan serbinan.
Agbalin tayo kasi iti asin nga kuna natin sa Santong Ebanghelyo nga anon nga makapananam. Anon nga mangtudnanam. Ngam di may bulang nga mapayat-payatan. Tinga may problema nga kabsat kat datayo asin, datayo ti agbalin nga asin tilubong kuna nangarod nga tinaduma kat datayo ti agbalin nga magic sarap. Kasano nga po? Kasano? Amoy ti magic sarap. Di ba ti magic sarap kat it's an artificial flavoring. Ano di ba? And ti magic sarap kuna nangarod pa'y mangtud sakit. Kasi di tayo no daduma. Agbalin nga artificial, peke. Agbalin tayo nga peke daduma para de los buenos. Agbalin, kita ang nagmayat ka nga makitong-tong-tong, tunukan na likod ang unang tumula, di ba? Peke, di nga tao, hangaus usto. Kung saan ka, dati ko natin mangtod sakit. Ha-invest na natin yung mangtod tinay, nanam, datayo mo't yung mangtod sakit. Dita, nagbalin nga bato. Kaya Sir Almo. Agbalin nga bato, tikid ni. Kaya tayo, di kasi di kayo, bakay bilangan tayo. Haan nga data yung timang tadpud nung ananam. Haan nga data yung timang paimas. Dito lubong nga pagbibiyagan tayo. Yung data yung timang perper di tilubong kagimungan and even ti panagbiag ti pada tayo nga tao. We do not serve our purpose no kasjay. Agbalin tayo nga datay, agbalin nga mang kudrup, ti kander, ti silaw, datay agbalin nga jumper, agtakaw ti silaw, ti sabali. Ito yan nga nabintas. So nga ti karit ka datay nga Domingo kakabsat, iti pa nagservi tayo. Haan ikatan tayo, haan nga nasayaat nga kababalin manen. Tapno aramid tayo, ti pudno nga pa nagservi tayo. Dati ulitan, tayo, natangsit tayo, naagom tayo, naapal tayo, self-centered tayo, nahaan tayo nga pud-pudno nga tao. We became artificial people. We became artificial flavoring of this world. Dati peke nga silaw. Haan tayo nga makapagservi. Numnudan tayo, agar aramid tayo tinasayaat, agar aramid. Kita nyo ganito, kitao nga dito, at ang topic tayo ini kasi nudan tayo, ti aramid tayo lang kat makita dan, nga nasayaat, tuladan da. Di ba kasjay? So, makita da nga, nasayaat, ti aramid tayo, di, tuladan tayo man ni kastoy. Then, agbalin ka man nga asin kan silaw tinubungon, ta, nalawagam, dito panunod tayo tao, mahaan pa'y nga makaamong ka din nga aramid nga nasayaat. Di ba? Kasjay. So, dito ti karit ka na tayo amin, iti dito nga Domingo. Adalisaran tayo. Kung nagawid tayo, kasano at natangagbalin nga asin. Yung baga ni Apo Padi, ang nanangod ko kung nang baga pa ni Apo Padi, ibingayan nyo, dagiti makasapol. Talyawon nyo, dagiti awanan. Diba? Dagiti agaramid, iti nasayaat. Haan ang agaramid, tinasayaat. Kaslang magic sarap din. Agaramid ka tinasayaat, yung tikaunggan ti pusog na pilitan kalagayam. Kaslang magic sarap mo lariyan. Ngayong katli, agaramid ka tinasayaat, haan nga gabuta agururay ka iti panangidaydayaw, uno agururay ka iti gungguna award. But you are doing good things because you need to become the salt and light of this world. Dito karit ka na ito kakabsat, alam nasayaat ano maaramid tayo. Karit ka na ito, dahil pagpampanunutan tayo man ng makadomingo. Ipadas tayo, iti pagubraan tayo sa dinuman. Agaramid tayo tinasayaat. Iti kagimungan tayo, di unag ti kagimungan tayo, imbes nga agchichisbis ti ubra tayo, nung tagpanunod tayo ti pagsayaatan ti sabali. Imbes nga iti issue, ti issue na takumadre. Haan, yung ganda iti, natati nasayaat nga aramidan tayo. Agsimanan tumanan kastoy tayo lagtan. Kasi di pa, nung kumakas dyan ti pampanunutan tayo, kasi ti aramidan tayo, imbes nga haan ti sabali. And then, we are doing marugrugyanan tayo ti agbalin nga asin ken silaw ti lubong. Amen.